Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Jaman Kurba bái, bála asó? Dua gorí. Juma mubarak. Allaye beggúnore, zedún maincé jumar numas foijjé, Allaye jumar numasor ziyán dorojat asé, Allaye báiyaindor rizukor mazé, hamor mazé, hayator mazé Allaye mubarek douk, Allaye háir gorouk, Allaye salamot rakók, Allaye nejat douk. Yar bade kessú gurutto hóbor, gurutto hotá loi ar aiccí. Onora báiyain de zeddúr faro eddúr de asé de, háwar uore théli diba buli acá gorí, ze hone mikká faro, ze niki fura duniyai mazé foóñse goi. Hon hotá buli hoilé ehón eçé kessú Amerikar hotá táibo, kessú Miyalengar hotá, kessú Mog bagi Themenengar hotá. Te añí ekká video nidi, yiánottú fúni, yián loiyaré hotá hoibálla buli video gán ana giyé, onora tani felailé tani felai fariba, osubida nai. Fúnile fúnogoi, no fúnile no fúnogoi, añáttu de asé de yián ana goijjé de kiyólla yiánor kessú hotá hoibálla. Hás gorí age Amerikar gán hoóin, Amerika de asé de zibá George Bush accíl, George Bushor ottór mazé añára héçe Newainga accíl. Newaingaye giyáttu de asé de Aung San ottú kemota dohól goijjé. Zodi se ala Newaingaye ziyán kemota Aung San ottú dohól goijjé oboido babe, yóttor mazé yó de Amerika super power, ehóno super power. Te yóttor mazé Newainga ziyán ekkán cóndor asé, halol loiyaré, damra bazi ar de mottara bazi goríyore, ekkán demokresir kanunore, demokresi bonodde decóre, demokresire dóngco gorí diyé. Yián zodi se Amerika saito buli, Newaingare de asé de gereftar gorí óile bisar gán gorí dito, baade añárar decán de asé de aijja 0 dholar no bointo. Te híyaloti Amerikattú niyai bisar nai, Amerika nizor cáttolla ham goré de. Amerikar cáttolla ze táke, Amerikar cáttor fokke ze táke, te duniyair mazé insán zedún kúni goríbo gorók goi, ebbe no mati táke. Kessú no hoó. Te hétolla Amerikare Allaye asté asté taátot sala loi zargoi. Hínor bodola de asé de Allaye duniyait táki cáñza okkol buk gora foré, endilla buk gori zar Amerikaye. Yián Amerikar befar. Añára hono Amerikar befokko hoiddé no, ducmon no, hár uggwá insánor ducmon. Giya hár uggwá insánor dustó añára. Añára honikor ducmon no, montor hók hotá to hoó foribó. Hár uggwá insánor añára ducmon no, añára dustó. Hás gorí aññí dustó. Yá baade ziyán ekkán Themenengaye ehón ekkán de asé de fosóndo gorér, sual gorér. Hoó de Miyalengaré ontorzatittú de asé honó cókti nai de, Miyalengaré de asé de dóribolla, gereftar goríbolla, baade ítar bisar goríbolla. Hoó de héndilla hoó de añáre dóribolla honikottu ki nai, pawar nai, baade gereftar goríbolla de asé de kemota nai. Themenenga loiyaré, Themenenga asolor mazé íte fonna bicí hom foijjé de óit fare. Ar fonna fori táile yó, hodún maincé fonna fori baade yó giyan buddí no tákile bicí mosibot. Añár uggwá sasato bái accíl Gozondiyat. Baade sairgwá dhigiri loi baade yó besarattu óde fáça adde, guda hañçe de asé de, guda hañçi, gudar mazé de asé de miçi hañçe de, fáça loi adde lamba lamba foóra giyé goi, kudal adde mikkama, hín liyaré óde za foitto. Sairgwá dhigiri loiyé. Sairgwá dhigiri loite bafottú hodún foicá hóros óiye, montor na bafolla hazot aiccé, na tar hazot aiccé, na de asé de insánor hazot aiccé. Hétolla honó uggwá manúic elóm foitte hás gorí Allaré razi goríbolla baade ar elómottú de asé de insán ókkole faida faibolla niyote zodi foredde óile, hé hítar elóme de asé de duniyair mazé ham de. Te Miyalenga asolor mazé lekáfora gorí táile yó tattú de asé de giyan buddí nai, demak nai, hálka demak, baade jahiliyot, ítattú bicí, munafiki bicí, misá hotá bicí. Te bicí ítattú de asé de ek lombor ekkán notija faiba jahel, jahelana ítattú bicí faiba. Min Aung Hlaing ehón antorjatik adalote ítare dóri no fare de kiyólla, yián buzí no fare de óile gom gorí de asé de demak sára ówa foribó. Kiyólla? Min Aung Hlaing ottór mazé zibá niki 2017 mazé ki óiye, jenosaid óiye, híyor mazé kémotat accíl de Suu Kyi. Min Aung Hlaing sena fodán. Fura Myanmaror de asé de kémotat accíl de Suu Kyi. Suu Kyi kémotat tákiyóre Min Aung Hlaingre zendilla order diye, Min Aung Hlaingottú de Suu Kyir order mana foijjé. Suu Kyi abar uçé zaiyóre híba hoó de cíkar goijjé. Argentinar kuthor mazé Suu Kyi zaiyóre nize base cíkar goijjé. Kuth ín ende boinne buli tháijjo niki? Ín tuáñrar dóilla, añárar dóilla ende hotá hoiyóre de asé de, kanun banaiyóre maincóre de asé de, maincór bisar gorór buli tháijjo niki? Noó. Zehétte 2017 mazé Ruáinggare jenosaid gorér, híyottor mazé óiye de Suu Kyi kémotat. Militeri Min Aung Hlaing accíl de sena fodán. Praim Ministare zendilla order goijjé, héndilla de asé de sena fodanottú mana foijjé, militeri Min Aung Hlaingottú. Íte Mog uggúa hámaka hók hotá hoó foribó. Te Suu Kyi yián zaiyóre Argentinar kuthor mazé baade name reseling goijjé de añára héng hoiyóre íba gobaiyé de. Name reseling goré de héçe de asé de, fua bura gonohottal goré de niki? Toi Argentinar kuthor mazé zodi se bisar futi ókkolottu baade bisar olartu zodi se bisar táito buli, zedin Suu Kyiye goba diye, hédin Suu Kyire gereftar gora foitto. Min Aung Hlaing noó. Min Aung Hlaingre de asé de gereftar porowana zari goijjé de yián to gollot asé né nái honó? Kuthor honó ulda gorí dino, yián tará zane, monto Suu Kyiye goba diye de goba loiyóre, Suu Kyire hédin de asé de gereftar goríbar de asé kanunot accíl. Kiyá? Íba name reseling gorór hoiyé de, name reseling goille, héçe kessú sontorasi táke de, híinore na dec birodi ham goille, baade hókumotor ulda zodi átiyar dóre de óile, hókumotor de asé de agat goríbolla saá de óile, manúic híinore name reseling goré de, híinore na gereftar goré. Te Suu Kyiye zedin goba diye, hédin Suu Kyire gereftar gora foitto. Name reseling gorór buli hoiyóre íba ziyán goba diye Argentinar kuthor mazé, kuth híinor mazé zodi se héndilla niyai bisar zodi táito buli, Ruáinggalla zodi se bisar goríbar zodi se taráttu issá tákito buli, foila baror mazé age Suu Kyire gereftar gora foitto. Suu Kyire gereftar goille mottor fura Myanmar de asé cánti ói zaito. Mogottu de asé de militeri loi mukabela gora no foitto, militerittu Mog loi mukabela gora no foitto. Salvation Armyttu de asé de Mog loi aró aijja edún mukabela gora no foitto. Suu Kyire gereftar gorí niyai bisar gán zodi se yiántu ziíne, Mog bagi ókkole añáráre giya goijjé. Militeri tiyai sai accíl, Mog bagi ókkole añáráre de asé de jenosaid goijjé. Moge añáráre jenosaid goijjé. E tuwai tuwaiyóre zodi 1000 2000 manúic ín gereftar goittó, Suu Kyire gereftar goittó. Baade Min Aung Hlaingre zodi se takid goittó, toré order hone diyé, naki tui order diyós de, naki toré order diyé de? Tui naki Mogore de asé de order diyóre maraiyós de Ruáinggare, naki Moge de asé de issá gorí maijjé de? Bisar gán furai gel goi né? Hó, no goré kiyá? Argentinar kuthottu e pawar gán nái de, Amerikar baáre de asé de, zeto kanune hoibó hoók, zeto de asé de tarár ain boi mane táibo tók goi, Amerikar ulda zaiyóre de asé de honó uggúa maincóre gereftar goríbar hé pawar gán ítarattú nái. Ere Min Aung Hlaingre duc dile ki óibo? Yián naki añár hotá, naki de asé de Suu Kyir hotá tuáñra só. Suu Kyiye zettór mazé foila bar de asé de Argentinar kuthor mazé, Bormar torfóttu de asé de, hotá hoibálla zaito hoiyé foila cúrur mazé giyé de Suu Kyi no né, Suu Kyi zaiyóre no né, híba ere dagói de name reseling goijjé de hoó de añár militeri ókkole. Te name reseling goré de héçe gura fuain, bura manúic, biçiyain, maiyafuain, morotfuain, zakka goríyore jenosaid goittó de name reseling goré de, íba to nái kanunot. Kanunor mazé ziíne átiyar dóijje híinore maribár asé de. Decór sibilinore maribár to ejazot nái. Yá to Moge beggún sibilinore maijjé dé. Te 1000 2000 zodi Mog bagi hédin dóri felaitó, Arjentinar kuthóttu zodi warin bair goittó Mog bagilla, toi kemene giya Min Aung Hlaingare zodi kuthót tuli óile takid goittó, Min Aung Hlainga to híba mazé hono fáñci no ainné. Min Aung Hlainga sena fodán accíl dé tolla. Suu Kyi to accíl dé Prime Minister. Te híba decór uggwá netritto accíl. Kiyólla Suu Kyi Amerika fonti dé tolla buli, yíanor mazé de duara eteraz no goré Arjentinar kuthóttu. Te tui Nemaland sharing goríballa order diyó de, Rohingya genocide kiyólla goijjé? Añár tóile Suu Kyi ttu de asé de manúic inor list diya foittó. Ziíne añáráre genocide goijjé, hítarar list diya foittó Suu Kyi ttu. Suu Kyi zodi basibar ekkán rasta tuwaile, híbattu ziín niki héçe añáráre Nemaland sharing goijjé de héçe, añáráre gonohottal goijjé, añáráre genocide goijjé. Te Suu Kyi ttu de asé manúic inor list diya foittó. Min Aung Hlaingare loi zaiyóre takid gora foittó. Min Aung Hlaingare gereftar gorar hotá hoó, sáñzar hotá hoó, fáñcir hotá hoó, ítare gereftar keéngori goríbo? Min Aung Hlaingaye basibar rasta asé, híte ítare basai diyé Suu Kyiye. Min Aung Hlaingare Suu Kyiye basai diyé, Nemaland sharing gorí buli íba order diyé de. Añí nize fúinni, giya íba, giya mazé aiyóre, hóboror midiyar mazé aiyóre de asé Nemaland sharing goríballa buli Arkanor mazé giya goijjé de, añí nizor hane fúinni, tuáñra no fúno niki? Duniyai no fúno niki? Te Min Aung Hlainga loi Thein Nainga loi bec kom. Thein Nainga de asé 2021 salor mazé zettór mazé military Arkanottu lorai baijjé, Borma koumore mari dáriyóre lorai baijjé, baade tui nizor áte de asé de tui genocide goijjós. Tui liyaré Min Aung Hlainga loi bec kom no né? Tui ain boi de no foros, añí de ainor dháke dó hoi dó no fari, añí iskul hodi hondilla no dó zani. Iskul hondilla de uttor dóinne naki fuk kosin gulgulla ne murubba añí hoi dó no fari. Añí uggwá niyai motab